Kat dato yan, ti surat, ngayon tayo ibasa, irugin nga ibasa. Ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga lari, nga napuluan iti di map-mapnek. Sa gudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni lari, Dear Manong Nemi. Napabaring kwasak Manong Nemi, iti tamangig ko na matugtugtog tiri daw ti kwartok. Ti kwarto mi kini Mirasol nga asawa. Kinitak no dan kaababay ko awampay manong. Sa anak bit kidi mas daaw. Kinitak ti relo iti wall clock. Kulo clock. Kinitak ti wall clock. Manong Nemi, alas 10 ti rabi. Nangulit manin nga natugtog tiri daw Manong Nemi pimipigsa. Ti asawa, imposible. Gabutad na sarili na nga tulbek. May salayag Manong Nemi, sabat nga rin nga mabaling ang tugtog ti katulong mi no di katlaeng ni Janice nga anak mi kini Mirasol. Napanak nagakleta, irita, nagtimakan ti anak ko, nga walo pa lang titawan na. Daddy! Timagdera ko Manong Nemi ng turong itiri daw sa kuin lokat. Timarakop ti anak ko, kadagidisakak. Nakaraingat, Dad. Sorry no nadisturbok ti turok mo. Ni Mami. Awan manin ni Mami. Awan pa ni Mami, Dad. Ibaga na nga, medyo maladaw nga gamit, anak. Medyo ka di pailangi dito tani. Pastenin. Abang kami nga nakariin ka. Nagtagtag na po. Oh my God. Tagkadata pa lang. Kabayadan o pala amim. Kinunak Manong Nemi kat binagkad ko ti anak ko. Sa ko inregap tiri daw ng sangkon nga nila. Nagsubliak iti kama. Impaidak ti anak ko. Ngam sana ka nagidda na tigat nagsanggirak iti headboard. Nagsangkirmet Manong Nemi ti anak ko iti barukong ko kailayayamak digiti pook na. Manamin tinatagtagayan na po. Baka saan ka nga nagpray before nga naturog ka, anak? Saman, Dad, nagpray ya. E manatatagtagayan na po. May bangap ka ni Mami. Anat may bangap ka ni Mami? Nakaragraksak tayo. Napasamak manin nga kanayan tayo nga mapaniti mall. Uno sangkit mapante iti beach. Kita, imbas nga, da kayo ka ni Mami taking ginamatan, ngayon siyakti, mangkamkamat ka ni Mami. Ape kam kamatem. Siyempre, kapag pakamat. Ala ni Daddy, kamatem ko mga rotisaan ngagpakamat. Sabagay, kamatem nga rotisaan ngagtaray. Yung babi ngagtaray ni Mami. Diyan ka mo, tadak ba't makamatan pinukpok ka wak, Mami, sumardeng ka, nabannog ako, saan ka nga makamatan? Kuna, nagsardeng ako na, nabannog ako, Dad. Mintul-tuloy matlata ni Mami, tinagtartaray. Aging ka nga sang kumatan ka nakita, isuna. Aging ka nga sang sangin takmantan. Tawa matan ni Mami, saan mata nga nagsubli, Dad? Naasot, tinaunag kasan na ay ko Manong Nemi. Gata, adadangin ang luyak, tibuok ti anak ko. Dad, sabi ngamin nga, kang kanayon matan nga manadlado ni Mami nga kawit. Ano nga kang kanayon? Di kahit kong asawa na kit, saan nga makisang-sango ka na ta, kadato yung hamangan. Busy. Ano nga busy? Kang kanayon latang nga busy, samit nga dati akasta.
Sa bali iti trabaho na sa bali malita. Busy itanak ko. Nabayagan nga saan ko nga nakasarasarita isuna. No, makaring aktibigat ka dada isuna. Kasasaritak, kasla sanak ng kaskaso. Kasla saan na kun nga lab ni mami. Anak, sa mo sa wante kesta. Ada ka ina nga saan nga lab ti anak na. Alaman? Napipepay nga sikat bang ibagang sa mo lab ti inam. Man lab ko Ngayon no saan nga, saan ko nga makitkita. Kung saan nga paraparik na ti panang lab na kanyak. Baka saan kumutin nga kayat. Sa mo sa wante kesta anak. Ha? Sambat namin nga dati, akas to tibiyag tayo nga dad. Nakaragraksak tayo dati. Api ka dagitoy, dandun makatawan na kastoy, di mapaspasama. Gabot na dandanin makatawan nga, nagbaliw nga rin ti trabaho ni mami. Api siyang subli ti dati nga trabaho na. Di saan nga maladaw nga gawid. Dati agsaruno kayo nga gawid. Dati past 5, adda kayo dito yan. Tap na makasasrita kayo. Tap na gagiddan nga mangan. Kaya nag-istorya kayo. Ba manak. Agsarita kam to ni mami. Ha? Minton ka ano dad. Nagsubli ti dati. Mabaling nga. Minton bigat. Sa nga bigat. Next week. Next month. Or next year. Or never. Sabot nga rin mapasama nga never anak ko. Ha? Ano nga tanong agsublikan ti silid mo? Ituloy mo timaturog. Tamaturog akmatan. Sumang patulot ni mami. Intro bigat. Adan to ni mami. Makitam to ni mami. Nakaturogan ti anak ko manong nami kalbasan nga tulod ko iti silid na nga inatag ko nga inapaprusak tibuok na pinaturog ko. Nagsubliak mo tan iti silid ko manong nami. Inalak ti cellphone ko ket pinadas kong indahal ti number manong name ti asawa. Nagring. Iti sumungbat manong name nakaring-ring gurte yan. Mirasol. Agangin akon. Doon mo ni. Ayaw idakon. Ila ka. Inabartek ka manin. No. Kaino maklang sweetheart. Again, enjoy ak lang. Kadagiti ka-obisina, katrabaho ak. Nagiti kayong ko. Di pa nagmanahom. Laglag pa. No, dada pa napadasan ti na disgrasya. O rin no nakainungot. Naringgor dito. Kiso nga tapi kami makawag ka naringgor dito. Kakasyak lang nagpupukot. Nung mangignak. Basta agdak to ditan after 15 to 30 minutes. Di na pagkatanagan. Tuturi, gawid na. Kanak ma. Di din ako doon saan ako nga gawid. Imposible nga mapasamak to dito. Lari. Saan ka to nga gawawid. Manong nemi di daytang imbaga na saan ko nga inikant importansya. Tamasansan na nga ibagbaga na dayta sana mala may baga manong nemi no kasta nga nakainom mo no na barte. No pa'y nasakit nga denggan manong nemi. No mapa'y na nakabutbutan nga denggan ken nasakit ang mapasamak. Inoray ko latan manong nemi ta sa anak mo na makaturog. Napalakad na nagtemplay ti kape. Saan ko nga riingin pa'y manong nemi niya na insa nga katulong mi nga kadkadwa mi dito'y balay. Nga magtemplay ti kape siya latan. Narikat ba't ni disturbak pa turog. Kasi iti ko nati as anak ko manong nemi saan nga dati akastoy iti mapaspasamak iti biyak mi di pamilyak. Nagro na lang arudan, iti damo mi, tagdan na, nga agasawa, manong nemi, kinimirasol. Kasla, mabayag unay, ti maysa nga oras.
nga sa amin nga panagkita manunemi ti asawa na naruna kayong kuana. Kang kanayon nga maililiw. Kinapudno na, no kasta nga addakam nga badpada ti opisina, no break time iti bigat, tumawag, kumustahin na. No lunch tal daw, siyak mo ti tumawag, amang kumusta kang kuana. Samat tumawag ba't man ti alas 3. Sa kamdo kita dito yung balay, bukod mi nga balay, manunemi, no kasta nga, sumangpet kami nga kaputi opisina. Nangro na lang ro din di adal anak mi, idi may pasngayan manunemi ni Janice, nga anak mi. Aradan manunemi nga glumpakam nga agawid, nga ginagaw nga mangubay ti anak mi. Aday din ni Nana Insa manunemi iso itin di katulong kanyaya ni Janice. Bakit abalasang ni Nana Insa? Nga sadag nga kabagyak manunemi. Ngem, dan nasurok itan nga makatawen manunemi sipud. Kasto iti mapaspasamat. Sambat nga nagbalbali ti schedule manunemi ti asawa ti trabaho na. Nga mapay. Kunana, rugrugina idi manunemi ako na boring. Nakangiga kong ti word nga boring ken ko ana. Iso nga, numanin tumawag kaniyak. Lani, umuna kang tulatan nga gawid, dinakpakadanagan. Agawid ak tulatan. Maladaw kang agawid. Tapay. Ada pa nami kadagiti kadrabahuak. Kasjahit kang kanahin na pambara. No saan nga overtime ti bagana manunemi ket adda ka no papananda kadagiti kaubraan na kan barkada na. Ket no kasta nga adda papananda manunemi no tawaga gisuna naringkol iti ayan na adda iti bar. Dati met ngumin-inom ti asawa. Ngem uminom lang kas pampangusto. Ngem pwede na nasuto na ti agawid nga malado manunemi dandani kanayon nga nakainom na bartek. Nga aring na manunemi kat saan na pa yun nga may isarek ti kutsena. At apin di kundaw manunemi nga tawagan na. Mapanggawa no alay ni Suna iti uneg ti kutsena ta saan nga makastre. Tinalo sa bartek na. Binagbaga, inanawak manong naming imtikunana. Hey, di mo dinakparitan, sweetheart, ha? Pagpakasikin ka. Sabi ko mga saan ka paritan. Siyempre, gabata saan nga, gusto ti, aramidem, paritan ka. Ada karbe nga, sungarod, nga pagpakasikin ka. Amom, nung malpas ti trabaho, kat kakukuyog kami kaya katrabaho. Kasi lang may inanaan nga dakos. Apay no agawid ka dito balay. Saan ka makainan na? No addaat? Adda terakta? Sa bali lang nga. Boring nga rod. Apay nagbalinan nga boring ken ka. Tika adam dito balay. Nga da kami nga agama ti kasalitam. Mawatan na ko ma. Sa balit karakter tunggal may sakada tayo eh. Di ba? Iba't patig na? Iba't patig ka una-unay milasaro. Kaya na talaga iba't patig na. Noon niya man pagkaragsakak, ipalubos mo. Please. Sanda ko mga agapa, siknan ka na ito nga banat. Tikid-kid dawag, pamalubos mo, kan saan ka nga agreklamo? Ayun, diyan ta. Isot agreklamo. Makamukang ma-explain kayo ko na. Ibaga mga busy ibaga mga overtime period, nalpasin. Okay. No saan ka maanawa? No saan ka maparitan? Awan maramin ko. No day tataragsak. Kahit na nga sawen manunaymi saan min nga nagapaan pa deta nga banag tajakbat nga rod parparitan ta isot kayat na. Saan mi nga pagapaan kapot na nagkinaawatan kami ito deta nga banag.
Gamit ito nga, aramidan na manunemi madlaw ko nga umad-adayon tirik na kanya. Akasmet iti, riknak ken kwa na. So, siyempre, iti oras nga kasapulak, at ako maisuna. Ngim sa dinot ayan na. Saan ka din nga bumaaw, tibare ni ayat. No, agin na dayo, tirik na, titunggal may sa kadakwada, ket agbaaw, babaawan ti pudot. Kasla ko begang manong nemi. No may message di begang, bumaaw. Ngem no adda kadwana nga another begang nga maisungrod duwa nga kayo. Agrubrob, sungged. Ngem no may maysa, awan na. Di ba? May dep. Kasa ti pangyarigak manong nemi tiriknak kendrik nami iti asawa. Ngem no sunay ti kayat na. Awan ti maramit ko, tininggar ko. Dinamat kayat. Ti pakadanagak manong nemi. Ni Janice nga kagaysuna nga anak mi iti kang runaan nga maapektaran. Kasanun ti anak ko ngagkasapulan ti pamatig ti may sangay na. Nga ti ina ket kaslaawanan ti pamatig pay amarik na para ti anak na. Piman pay ti anak ko. Nga maapay nga nagbali na nakastoy ti relasyon mi ti asawak. Apay nga bimaaw ti dati nga nabara nga ayat. Iti sa sangpet manong nemi ni Mirasol iti dayta nga rabii. Rabii, uno tengan ti rabii manong nemi. Talaga nga dandanin manin siya nga nakaawid. Gapot ti bartek niya. Kaya tanda kami ni Tiuneg, Tibalay, kalpasan nga sinabat ko manong nemi nga inatibay. Nga tagat-arak, salang agat-arak, agat sigarilyo, tagsiksigarilyo pa yan. Sa naggapo iti ayan ti arak, agiinom ti arak, kan agsisigarilyo, di kat sa balin ti angot na. Sumarekam ko man iti kwarto manong naming yung kunana dito ta palay. Si Salas, sarita taman tinalapat. Nagsarita tinalapat. Anat nas ka na pagsaritaan ta, may panggap tinalapat. Sabi nga, saan nangauntan? Saan ka di nga si kamot lang ko ng sangarumbeng nga pagkapaan ta ti amin. Na siyempre, no paritan ka, agriri ka, agapat ta. Ba nagasag ko akayat ng mapasamak. Tano agapat ta, posible makariing ti anak ta. Kat maamuan na nga agapat ta. Bayam nga maamuan na. So mo ka din nga, kaya nga maamuan na nga. Awanin? Awantan? Ano nga awantan? Sana kung nanaragsak iti danam, Larry. Ulit naman. Na, pakiulit mo dyan na uding ang bagam. Anak ka dyan na uding ang bagak. Nabartak ka laing, Mirasol. Labartak. Amog ti bagbagak, amog ti mararami, amog ti mapaspasama. Abi nga rin nga sa mo malakip, no, niya na dyan bagam nga na uding. Ano, di ka bagak. Malagip ko. Kayan mo, ulitak. Saan ako nga naragsakin ka? Nakastakit saan ka nagbidot. Tinangig ko. Gabuta saan ako nga naragsakin ka? Kasapulak ti talaga ragsak. Ganadan na sa pulak nga makaitad kanyak ti pakapnikak na ragsak. So nga tilangkid kidawakan ka, Mr. Larry the Deuce. Waya-waya anak. Kumakan, tamaturo ka. Nanging mo dyan ba ka? Nabartag ka lang. Ay, saan na nabartag
nga mo di magbaga. Sana kon nga naragsak kang ka, kada kayo. Kaya nasara ka kung tipudpud no nga ragsak nga nakapakapne ka, sapsapulik nga ragsak. So, if you love me, set me free. Umekan. Nunas kang nasa kuroyin kang sarak idisilit. Aramidik, umekan. Ay, wait, impatay na. Kuyogin na kidig ang gana dya banyo ta. Kahit ko tagdigos. Nakababay mit kang ka, Mr. Larry De Dios, no? Makikaada kang kang kasto iti angot ko. So nga, kahit ko ba nagdigos. Shower! Barbareng na, mapang-aran tirik na. Abay di mo kayat nga ag-sexta. Nabayagan, nan? Imagbanta mo mga anong bayagan. Pag ipagpagsam ng oras ti aram mo. Napiyakan niya ta. Napiyakan niya ta? Anya? Oh, never mind. Kahit ko tagdigos, nagdagaan nga na, kaya gusto nga kaguyos sa akong dito. Naguyos nagpeso manong naimi ti asawa kiti mismong sangwanak. Itilangin baba manong naimi awanan tin nakalingad. Nakigtutak manong naimi. Anya di kita? Ano di kita? Ano na kita eh? Dira? Ano nga kita? Kiss mark? Wait, sige. Kayak pala kayan tumakdara na mapantiban nyo. Tila makit-kita. Ano nga kiss mark? Nauyong namin dito ko ay. Manong naimi napintas ti asawak. Hanga nagbalbali ti sukog ti pamakina. Ken kinalinis ti kutis na. Ngayon di jay nakitak. Kaslaminan so ti adungan ng kagat ken kuala. Kasla adunga tagan uyukan adunga bi, honey bee, manong name ti nang silod ken kuala. Sana ket kuna na uyong namin jay. Sana kanayanak idikalman manong name tapno jak amo. Sa bali at talaga ti asawak. Adadan manong name nga awanin ti mariknak nga ayat. Kabuto sa oray saan ko nga maakto ida manong name. Nalabalabas pa yung akto. Saan nga mapmapnek? Kanyak. Nabagay manong name hindi pa lang damo na kat kasla. Sila mapilpilit. Nga Muhammad. Hindi damo na manong name kasla da pala sa bali nga sapsapulin ti asawak nga awang kanya. Ada dagiti kondahoy manong name kasla na ibaga nga agbabawi no apay nga siyak tinakiasawaan. Nabidas mo ti trabaho. Anya pala sa pulin na. Adan bukod di nga balay. Hasagaya sa kam ti kotse. Adan anak mi. Una sapsapulin na kadi, tinalalaing ti romansa. Idinto ta nalaingak met, naglaing ka kunanamet. Pinansyal. Kayat na kadi dakkel nga balay. Kayat na kadi ti adado nga kwarta nga miggaman. Kayat na kadi nga imbes ko mga tiigid ti baybay-laeng kundi pungul ti pagpasyaran na kat makadanon ti sabali nga pagilyan. Ngem sinurita nga karelasyon na. Adado nga ti kwarta na ngem siya. Nalalaing nga ta ti romansa. Nagugwapo nga ta ngem iti siya. Nakadadon manong naimi dagiti agsisimparat nga saludsod iti panunot ko.
Nagsubli ako niti silad mi manon nemi ket iturturog ko ngajak na puutang nga nagsubli wano simbrek ti asawak iti silad. Iri makariingak manon nemi naimas palang titurog ni. Kaya ngayon ti araramidak no kasta ang bigat manon nemi kag exercise ag jogging nga pinapuyatan na. Iri sobrang kakon manon nemi dito'y balay unag nagapuak nagnakit ti kusina ag sangsangon dagiti agina iti dining set. Hindi plan siguro ni Mirasol ti gatas ti anak na. Kaya mamangig ko ti salsaludsudan manon nemi ni Janice nintun ka gagkukuyog kam tumanen no kasta nga bakasyon. Intun ka nung saan nga Arizona no kasta nga bakasyon. May mesamad lahat sa ibagbagawan ng name iti asawa. Ure ka no bakasyon, ket busy. At napapananda ka no kadag iti katrabahuan na. Anong name suksukatanen ni Nana Insa ti anak mi tapos ni kasta idagas kunto ni Sunay di eskwela. Nakasukat mo ten ti asawak imbaga ng umununan. Hey, nalado ka nagawid pagkatapos si kabelit umuna nga. Si kabelit umuna nga. Rumwar? Sige. Iyoray ka nga ron. Kahit kung ulitin ti baga ken kay Trabi. May rason. Anong imbagam Trabi? Sika ka dito ng Bartek. Tapos mo malagip. Sana ka ng Bartek ito rabi. Nakailumak lang. Kinore ng Bartek akas pagarigan. Among tibagbagak. At ang arot pala nga hangover mo no kasta. Lari, orisang ko ni baga. Amumon. Saan ka nakayat? Mirasol. Diyak kayat. Nga ulit ang timbagam. No dikat kayat kong ibabawi. Diyak may ibabawi. Kayat kong ulitin. Tapno mamati ka. Kaya nung saan kong ulitin. Pwede kasi nga relasyon ta. Anong sasabi na? Nasakit para kang ka, siyempre. Kabatasan ko na itong paltikari. Ngagnanayon to tirik nat ngayat kang ka. Ngam dito ko na panagnagan, ngagbao ni ayat, mabanog ni ayat. Agsapsapul ni ayat iti sa bali. Kanada na sa pulak. Tilang kahit kukit pamalubos mo. Katsika. Ay, eto nakadipay lang. Itilikodan nga amom. Amok nga amom. Masigurado nga amom. Nga dan sa bali nga lalaki tibiyak ko. Nga dito nga lalaki isot pakap ng kak. Nakaturtured ka mga iba ka kadagita. Iturtured ko. Pwede ko maabalang iba ka. Ngayon tangang kastumit lang ti pagtungpalan ti amin ko na. Ay bagakkan kan. Tapno santan nga baybayagan. Diyak kayat. Ano ti mo kayat? Diyak kayat ngagsinata. Gaputi ba't patignag? Diyak kayat nga mapukawan ni Janice iti ina. Ubing paiso na. Naganos pala ti panunot na. Alisto lang nga agmaw mo ti sakit nga mariknan na. Alisto na lang nga maawatan ti amin. Alisto na mat. Nga alisto mat kas sumnag iti panunot na ti kinapod. Saan mo ka din nga patpatig ti bukod mo anak? Kaga nakakit sa balay. Agyaman ka, tadi mo jakayat nga lanin suna. Nga yadayokin ka.
Agsinatan, Lari. Tiyak kaya't, nung mabaling kumakit mo, ang pala pakaaturan na, ni Rasul ka tiyak kaya't. Tiyak kaya't. Gabuta kaya't nakpailaheng, itilikodan, nga dan sa balik. Gabuta tiyak kaya't nga mapukawan, ti anak ko ti ina. O rin mapukawan at ti asawa, basta dyan nga mapukawan, ti anak ko ti ina. Pahala ka. Umuna na akon. Saan kun nga naigawid ti an asawak manon nemi arimuar nga nagturungan iti kotse na. E dinto, tanasadgan na ko ni Janice. Dad, imunan ni Mami? Imunan. Intabatin. Dad, half day kam lang. Long session. Ano long session? Awang klase may numalem. Gawid kan doon at aratin. Insugin baga kini ni nana sa nga niya. Sa kanaanak di balon ko. Geng kakam niti alos past 12 iti classmate no sangkam ton nga agsubsubli iti malem. Dadakan to dito yan after lunch. Undan. Sige nga rin, tan. Manong naimis ang kung may concentrate ti trabaho, idaday ta nga oras, idaday ta nga daw. Diyan ka mo no apay. Kaslag subli-subli, manong naimi da balikas ti asawa. Nga naibagahan ti kasjay, nga saan anabartek. Mangmangig kumatkid din keng kuwana day jay, idi nukasta nga mabartek manong. Ngayon bagaklaeng, nasanggo inikan ti importansya at para kanya kasaulang tinabartek. Ngayon, di tayo bigat ngayon bagahan ti kasjay, nga saan nga nakainom, saan nga nabartek, awan ti spiritu ti arak ken kuana. Sangagan ang haw ti asawak. Manong nemi, alas 3, iti malem, iti agring ti cellphone ko, ag-vibrate, gabot na naka-silent. Ti anak ko ti tumutawag. Napay. Hello, anak. Dad, nag-aawid ka, Dad. Tapay, agsangsangit ka, at ka dito balay? Tak dito balay, asang patak dito ni Mami. Nga, pangin na digitarwaten na. Anak, panawan na takanon ni Mami, Dad. Tsak may gawid isuna, iso agawid ka na, tay gawid mo ni Mami, gawid ka. Sige nga ron, agawid ako, ag-excuse ako nito. Ag-under time ako, sige nga ron. Ngimsan kung nga nakamakampay ti asawak manong. Yung bagdadan niya na insa nga mga atibay iti anak ko. Nga base iti langa naman ng nemi kuso-kuso ti buok na nagarugrugit terwatan na tanagulang-ulang ka naman ng nemi di sango. Awan ti semento naman ng nemi di kadaratan ti ayan di ti masetas. Tasigon kinana insa man ng nemi ingawid kano ti anak mi ti inana. Ngem saan nga pa na igawid. Induron na kanupay ti ubing piman. Kaya dita, saanin nga maununi. Natruman samatan ti anak ko. Janice, anak. Janice. Nakakawid ako. Sorry. Sa anak madkadi nga na traffic. Siguro naladaw lang timawag ka. Kinuri nga tanong, nakamakam ko ni Mami. Talaga nga. Kayad nanti madayo. Kayad nanti mang panaw karata. Anak, sanggan nga sangit. Adak mo. Siya kon ti Mamim, siya payan ti Dadim.
Saan na tanakayat ni mami? Ngam kayat ko, nga sa mga gurgurahin ni Suna. Ha? Mamim tulat ta. Dumdang to tigundawing agsubli ni mamim. Pupuotip ta sa ok. Agsublin tumitla ni mamim. Ngam na inton ka, no? Jakla mo, anak. Binagbagkat ko manong naimi ngay narakop ni Janice. Nakasla maladaga pa ilaing manong naimi ngayon salsalak isu. Kahit ko lang manong naimi nga mapukaw ti kasla pa nakatruman na. Uwain manong naimi. Tamanipod dimtengak sampay nga nagtimat. Numampay lumlumteg ti bukel uno lumlumteg kalub ti matana iti kasasangit. Dinigos niyayain sa isuna. Kadne, iri mangrabi kami manunay mi pilpilitak amangan. Anak, mangangkan. Subuan ka, ha? Nga, ala subuan ka. No saan ka amangan? Agsakit ka? Matay ka? Kasanong tupay ni dadim? Pabusta lang arot awanin ni mamim sakad tupay lang mapukaw. Di kakaasi ako. Gagbay misa. Iba't patay ka, anak. Gadya kaya na mapukaw ka. Napiapay ti inam, ti asawak, tanin akon kayat. Jak mo tayo kayat. Ngam siya kayat nga sikat mapukaw ka. Kat siyak, anak. No siyak di mapukaw. Anyaman ti mariknam. Ni kadilaeng mamin tinapatag. Kahit mo kading ayabak ni mamim. Kahit da kayo tagkadwa, da kayo tagdana, kat siyak ti pumanaw. Kinitanak ti anak ko manong nemi. Walo ti tawin na amok maawatan natin pagkak. Sige. No kayat mo nga amang ni maming may ti siyak. Papanggol sa pulan. Pagawidak. Guyod-guyodak. Ng isang pet. Tanong may isang petan. Siyak matan ti pumanaw. Dapat padigayam ti inam ni miti siyak. Dad, saan nga po nun dito? Janice? Saan nga po nun dito? Kapatid kingagpat padagin ni mami, Dad. Nagyamanak no kasta. Ngaman niya harti mabalinta. Saan natamat na kayat ni mami? Di panagnag ta nga ore-awan ni mami. Kitagragsak talata, di ba? Apay kung mga awan ni ore-awan ni mami, dati-dati matan, nadandan, 2 taon nga siya, nga saan ta nga makit-kita, saan ta makadkado. Di ba? Di ka kadipay naruan? Saan ka naman ang namaking kwa na? Kasta ka di daan? Napatig ka di ka? Ti tao nga saan nakamat nga ipatpatig? Alala, padasang nga panunuting na imbag. Kasla ko mano gayem. No saan nakanakayat di gayem mo? Kayat mo na ta? Sumapol ka sa bali gayem na. Ampay ko mano saan nakakayatan na kita maramid mo. Kasi kasimple na anak. So nga, mangkan ha? Mangan kan. Sige dad, mga anak ko. Nabaturog kunti anak ko manong naimi katsyak. Saan ka sumprek titurog kaniya. Nakalakid di ti arak na nakadisplay manong naimi divider. Lilokatak. Iminumak. Nagari ka ta sumrek. Ngam, basapol na. Uminumak. Manong naimi. Medyo naala kon. Parik na akong tibartek ko.
Kaslasamad latang agtal na tirik na. Ti panunot ko. Ti panunot ko manong naming agrab-rebelde. Agrab-rebelde manong naming kapot kastoy nga inaramid ni Mirasol ti dating asawak. Dating asawak ko na. Tanang arod. Kamatik pala isuna, no? Sakti lalaki. Amay ko mga sakti, ang problema no hawanin ti asawak. Nagadot sa bali nga babae dita, di ba? Uminumakid di. Amay ko mga agsagitak, amay ko mga agsagabak. Adama dito iti anak ko. O, lalaki kinatao. Guwapo ak, nabinis na trabaho. Sus, apo. Pamparak pala pang panunutan ti babae nga. Pwe, nagpapasa niti sa bali nga lalaki. Ngem amok manong naming nga naibagak ti kasta gabot ti sakit. Kamarikrik na. Ngem kayat ko manong naming nga ilibliwag dito nga sakit. Nagdakti kasta nga si sitwasyon, iti agring di cellphone ko, manong nami, di kitaek saan nga nakapunbok. Sino kanta? Sinong batak? Hello? Hello? Mr. Larry de Dios? Siyak. Wow. Jack, namnamayan nga tumawag kanya ka. Adaan iti nasamit nga buses. Iti may isa nga babae. Ano to bubaram? Mr. Desus. Bayar puro malmalaonan. Lari ko naman natangan niya. Lari. Amom. Kaya bagbagaklaya kita itinakam ko nga. Apay ko mga anya ko problema. Katsyak lalaki at. Nagado dito nga babae, di ba? Madama ka nga gininom. Madama ka nga barbartek. Kapag na pinanawan na kanti asawam. Apay nga mo. Amok. Kapag amumok ti asawam. Amamok mo di lalaki nga. Simang pitan na. Apay nga timawag ka. Apay naskin nga ibagam ti kasta. Kapag agbatpada na nga. Ngagsagsaga pa. Hey. You mean, asawam di lalaki nga simang patan ti asawak? Kahit mong sawan, agpadbada nga napukawan, datang asawa ka na panawan. Saan ka mga gasawa? Kini Diego. Diego? Diego Banyaga. Tinagan ti lalaki kapag mamauyungan ti asawam. Sino nga dito nga Diego Banyaga? Well, nangato ti posisyon na ti kumpanya pagtrabahuan ti asawam. Meaning, madatong nangato nga ti posisyon na. Kahit nangasawan, nangato nga amang ti sweldo na mitisika. Adamatin bukod na nga balay. Takdakil pa ti balay na hindi balay mo. Kahit nangasawan napipinas ti kasasaad na gamitin ka. Nga da ita, tisap-sapurin ti asawam. Kung saan nga map-mapnek, di ba? Anong ang relasyon mo kay ni Diego? Dati naka-girlfriend. Ingkari na kanyak ti amin. Ngayon napipintas namin ti asawang mamitis siya ke. Talaga nga napintas ti asawang. Di ba? Nagsapo ni Diego tinapipintas itirikodan nga adan asawa na. Inamin na mismo kanyak anay imas kano ni Mirasol nga mitisyak. Baka inamin met ni Mirasol kang nga nalalaing ni Diego nga mitisyak. Ano ti marikrik na, Larry? Siyempre nasakit. Nabikang ka sa mo na pampanunutan kapot boyfriend mo laing, di ba? Isa nga ron nga, legal nga asawa, kang runanti amin.
at da maapektaran nga anak ko. Nga isutik adada nga pagsakitan dinakam ko. No makit-kitak na anak ko nga naliday, gabutawan ti inana, adada nga siyak ti masaktan. So nga adada nga siyak ti maapektaran, iti pa ng loko kadata, dagiti dua. Ano nga ito bang plano nga aramidan? Ano nga plano? Siyempre, rumbengan nga awatak ti ginapudno. Dito ti, dagos nga aramidek, agmove anak nga sikod. Awag ka di panggap mo nga bumalas. Ano't kahit mo sawin? Kimatlaing ti saan nga mabalas, Mr. De Jesus. At ang plano nga aramidan, no siyak ti bumalas. Nalagaan launay at nobya naklang. Ngayon si ka nga legal nga asawa at asawam no mga ramid ka iti anyaman nga balas nadagdagsen. No? Italag kong kinaabot Diyos ti balas. Tawad ti karbengan ti tao nga bumalas. Ilay nga abot Diyos ti kalintagan nga mang balas. Mga ramid no anyaman iti plano na panang dusa tagiti agar aramid ti dakes. Nadaking ka. Ngayon, saan nga makapagtrabaho ti Diyos no awan ti aramatan na? Anya ti akit mo sawan? Saan nga direktang matulungan na ka ni Apo Diyos, di ba? Ad aramatan na nga tao nga magtulong ken ka. Meaning, no bumalas ni Apo Diyos, no dusain na dagiti tao nga nasken nga madusa, at damit la aramatan na nga tao. Kat sikat turumbing aramatan na. Tas sikat at akarbengan na. Baliwang ka dumanan ng tawagan. Lari. Sige. Panunutin mo na yung bagtimbagak. Amom, agtultuloy nga ado dagiti manglilipot. No saan nga agtignay dagiti maliputan. Iti pamuspusan tapno sumardeng ti kasta klase nga aramid dagiti tao. Kasla ko man tay ado dagiti agtatakaw no mananakaw no ti tao ket saan da nga ammo nga protektaran dagiti sanikwada. Diba? Gusto nga sapay nga saan nga dusaen dagiti agar aramid ti kastoy. Tapno adda pagnakman kan pagbutngan dagiti agaramid. Iti panang lipot da kadagiti asawa da. Manong nemi sanang madkid di amas daaw nukas diyaman ti plano dahil diya nga babae nga jakpay amo tinagan na jakpat sinalutsot kan tinaimbaga. At ikabigatan na manong nemi naliday ti anak ko. Ngam kunakan ko na. Anak, susuro mo nga awatin ti kinapod mo. Ha? Just smile. Awari-awanin ni mami, madakmat. Adamat ni lulam nga insa. Adadagiti kagayem mo, adadagiti kaskulaam, adadagiti maestram. May maestram mo at awan, di ba? Ngim, dad, nagsublin to pengatan ni nanang. Ay, ni nanang. Kitam kat awala ni mami, nagbalinan nga nanang daw. Magkangkana. Huwag nagpesta, dapat nga ta. Kitam, smile. Ngim, agsublin to pengatan ni mami, dad. Nagsubli. Okay. Gabuta, kasapulan di na. Ngimsang ko nakasapulan di asawa. Kalbasan di dua alawas manong naimi timawag manen ni Virgie. Imbaga ng tinagan na nga Virgie. Hello. Mr. De Diyos. Mabalik ka nga lari latan? Lari. Balik ka nga makita ka? Kasulad na kahit mo sawan.
Umat ka diyang, napipinas ti agsasalita no, makapagsalita tayo personal. Nga mamamo ka. Taapay no makita nak. Arman nak. Kas kasukat ti asawam. Apay nga dahil tatidagos ka na panurot mo. Siyempre, napukawan ka. Dagsapul kat kasukat na. Dagas ka din ng kaspagarigan. Awan ti arapahap ko na makirelasyon ta daanan ti asawa. Oh my God. Jack pinibaga, pinain ako. Nukasta. Apay nga sila nakarelax ka. Anong harot trombeng aramidek? Dibdibik unay? No. Alis to ka makababon. Tayo di pa ilang nga awanan ti bariknak nga ayat ti asawa. Idirugyan nan. Iti mga ramit ti kasjay. Basta gayam. Katsi ka. Narikat ka agmamon? Dagam ti bagak. Adda anak. Ti aking kuko ti kumpanya nga pagtrabahuan da Diego kini Mirasol. Nga agasawa iti mabiit. Amam ka di nga di asawam, tinapili na pa nga maid of honor kada di bride. Sabi nga di asawa, kada da asawa nan. O da asawa nan. Mabaling isubala kapipintasan kada kwada. So nga, Jack mat ka di mo mapalaw di asawa, ay di asawa, di boyfriend ko, gabot na talaga napintas di asawa mo. Di ba? Di na pimpinas ti asawa kimitis ka. Wen ti sunghar ngayon sukat nak ni Diego. Di kahit nga sungan. Urek kita ta, hanak main love ken ka. Siyempre, tinapukaw ko kat napinnas. Masapol ng metlang as kapintas na ti sapulik, di ba? Bayan nga ti sapulik, pintas tila nga. Nga marinokar mat ti kararwana. Denggem, ti sao, ti bagak. Tamanunutam na niya trumbeng aramidem. Adan tumaangay nga dinner para katakwada. Di kita'y madama nga agre-rehearsal. Siyempre, grande ti kalaysa kasapulan tinibintas nga ceremony. So nga sapulan tinibintas nga rehearsal. Madama nga dinner. Kompleto da. Kompleto di kita'y agrehearsal, di kita'y practice. Di kita'y bride, di groom, di maid of honor, di best man. Kanda doon part. Iti ibagaken ka nga restaurant. Dinner. Apay ko man, pagkam kanya. Di mo ka di maiturid, di mapanto sa jay, umatendar. Kadi pa kamumtulaeng, nga ni Mirasol de Diyos, kani Diego Banyaga, kat adaan ti relasyon. Irinto ta, ni Mirasol kat si asawa kengka, kanyak ko ito. Kahit mo lang ibagati kinapod no. Anat malalak no, may bakak tigas dyan. Nasakit ka dilaon na yan. Depressed ka dilaon na yan. Isunod nga baga kayong siyangasin ko kayong kareta Mr. Larry de Dios taamirisam nga na yung bag. Nagbarin man nga dat apelyedo. Datalang tikait ko yung pagkakayong ka. Ngam na di mo kaya na talaga abalasan ti asawam. Kanday dyan nga Diego. It's up to you. Mabalin siguro no sanga si kataramatan na hapon Diyos kat sa bali na tao. Ngam rumbeng nga madusa di kitikas kadakwada. Rumbeng unay nagsagabada. Kabayatan manong naming umas asadeg deta nga aldaw ng baga uwan manong naming ni Virgie kanyak. Inam amiris ko. Maminsan lang aramida. Pabangbangak lang tirupak ko na. At amat kiti pagpintasan na in case lang. Nanoan niya't mapasama. Baka no, saan nga mo ti management, ti mapaspasamak ka rin empleyado da.
Inyo man ko dito nga banag manong name ti may sa kadagiti na singed nga kaopisina. Nga naman isunok ko manong name ti masansan nga pakaibaga kadagiti problema. Isu da ito ni Dindo. Adakan kaya no kaya mo partner. Angem agsagana ka lang. Damangan no saan ka pa yan nakaado iti bagam ket adamang kuyod kan. Siyempre, the security guard dahil nga restaurant. Una, siyempre, VIPs digiti ada iti restaurant. Baka no, ada mo digiti bodyguards da, ano. Ma'am, depende mo't ka di parang ipakat mo. Baka nung sikat agdan na nakababayin. Baka sikat agdan na kaslatay awan na agam na tagkamat pa ilaing tiliwadan ti amin. Saan kumat nga baga nga agkamatak. Nga pasublik da sawa. Iinom ko nung kulayan kadakwada. Ano, depende di style ko. Okay? Padasan. Awan di mapukaw mo kas pagalikan. Naman pa'y kaslag parang ka nakakaasit sapsapulin pa lang ta asawa. Saan kong sapulin, ipakaamok lang kadakwada. No, sige, padasan, aramidem. Kuyugan na partner. Just in case lahat nga mangkabil nga talaga kanya. Ada ka nga magkanawa ang tulong kanya. Sige, kuyugan ka. Dimtengan datang aldaw manong nemi tinawagak tanak ko ng bagak kamaladawak nga gawid. Kastamatan kanina na insayin bagak kamaladaw ha. Eh di mo kas kami palayan kani partner din do manong nemi nga minom. Oh, naturuturadak no minomak eh. Una, kada dyan pa panam, awan to pala inom da. Diba? Awan palang titured da no ka nga mangkabil-kabil kang kas pagarikan lang manggulo ka. Sana man ang manggulo. Sa bagay, wala nga minto nung maamon dati kas dyan, nakaarig na manggulo ka. Manong name timburod trick na. Awanin ti nervyos ko, awanin ti amak ko. Pinagharik manong name ti agar-aga. Agraraira, agar-ari nga pungtot ko, gurak iti asawa. Manong name iti simrag kami. Agad pinastrag da kami at napindasmat tila kami manong name. Okay kami, executive met tarwatan mo. Nakatong tao manong name. Jack, sa pulan nito yan, ti asawa. Dati nga asawa ko na ko. Manong name Adan na MC. At siyempre, programa dito. Kunana, your oray lang, ito panakaidasarin na gitaraon sa danto ka ng mga mabalinta ka numot nga irapin iti uminumin. Kan na irapin iti agsala. Kapatad na music. Abagibat naman ang name iti microphone iti sumabatak kan kwa na. Sir, mabalin na adalay bagat. Importante nga banag. Sige. Manang namita muna siguro kat pasetak iti programa. Inagamak ti microphone. Hello, test mic. Kidawag man lang kaabsat. Ladies and gentlemen, please lend me your ears a few minutes. Kinunak manong naming a medyo impagsa. Timalyaw da siguro. Amin. No mapayado ka dako at timalyaw. Sorry no, madisturbo kayo man. Adalang kahit kung ipakamu ka na kayo, ken nasap sa pulek. Diyan kami makita rito ti asawak ni Mirasol de Jesus, Mrs. Mirasol de Jesus. Kaya dati karelasyon na ita. Dati kabit na, kirida na. Ni Mr. Diego Banyaga. Ano, Naimi?
na ipokus sa amin ngay matangdakan niya. Okay. Siya ti dati nga asawa ni Mirasol, kahit ko lang ipakamuka na kayo, nang nura ti management ti kumpanya, nga ni Mirasol de Jesus kat asawa, ina ti 8 years old nga anak ko. Pinanawan na kami nga agama. Adadang kinaykayat na ni Mr. Diego Banyaga. Nangato ka na ti posisyon ito dito kumpanya ni Mr. Diego Banyaga. Siguro, kinaykayat ti asawak ni Diego, kabata dakdakkel ado to ti kwarta nang imiti siya, gagagangay lang empleyado. Dahil lang ti kahit ko ipakamuka na kayo. Nagsasaruno manong nemi di kiti umay, ngumangguyod kanyak kay. Dua manong nemi nga nababanag, tinangguyod kanyak. Get out, get out, get out! Urisan nakaguyodan pare. Talaga nga rumara kon. Isong ibatandak. Manong nemi ni batandak da sudag ko ni Tiridaw. Adamatan dito'y manong nemi ni Tindong. Dan mana, rumartan. Agdartarayan manong nemi ti Kodsek. Ni din doon nag-drive, ta kinagdaw ko nga may sala nga lugan pagluganan mi. Itulod kang umuna di balayo? Anak. Siya kati umuna nga idagas ko. Sa saktong tag-drive nga gawid. Sukotsak dito eh. Okay. Anat nanlaw mo? Katsa ka anat nanlaw mo? Tsaka mo, tadyak ka inobserbaran no anya talaga ta reaction di audience eh. Hamo na kita ta asawa? Hamat eh. Baka awan sadya eh. Imposible nga awan da. Maamon to ti resulta na. Ito no bigat, no sang bigat. Anong nemi awamot kanyak no anyaman ti resulta na basta pinadas ko na diyang inaramid akas sa insingasing ni Virgie nga pada nga naisina manon. Doa nga aldaw manon nemi ti napalabas iti tumawag di Virgie kanya. Mr. De Diyos, dita ka manin Virgie. Dili mo balin nga, lari latan. Nakatawag ka manin. Inaramid ko tisikasing mo. Nagbaligya ka di matlang? Congratulations. Tapay. Imbabawi da, ti asawam nga maid of honor, iti pride. Kang runanti amin. Siyempre, mangibabain da iti kumpanya. Iso nga, naikat da nga padpada na giti doa. Sigurado ka? Sigurado ka. Abi nga sigurado ka. Empleyada ak man iti kumpanya. Amok amok di mo mas pasamak. Imbag na naiturod mo, siya ko man mga ramit ng nalagan lang eh. Kaya na mga nupati siya, kaya may ramaraman ng may kat. Sa dinungan itantayan di kitito ha. Sabagay, saan da nga agrigat na gajay, kabata adot ornong ni Diego. Kaya makapanda siguro ang trabaho ti sa bali ang kumpanya. Kaya at least, mangrugi da manen. Narigat ti mangrugi eh. Okay. Thank you. Pero mga siyak nag-group ang thank you kay Kabechi. Ngayon mabaling nga kita ta. Apig katawa ka. Siguro kat saan nga kastati pagtungpalan ti istorya. Nga si kakensiyak nagkarelasyon. Politek, diyak kaya ti magkarelasyon ti saan nga nawaya. Anong name ni ay ni oy ni aniniwan ket saan kon nga nakita saan min nga nakita pay
ni Mirasol. Ore kumalang ti tatawag na mang kumusta ti anak mi awan. Ore kumalaeng ni Nana Insa manunemi ti patawagan na sa nasaludsudan na kumusta kaming awan. Talaga nga awanin ti bibiyang nakata kami. Iso ako ti anak ko, lipatin mo na panunutin. Anak, ibilang mo lang nga na tayo suna. Kasta ka di dad? O kaya't mo, iramidan dat, tanam na dyan kampusan to, tayo sasarong karanta. Tapno talagang ibilang tanga na tayo. Madimot, dad. Di tangardag mauyong mat nga sumarsarong kar. Di tanam nga mat, tinaitabon nga na tayo. Ala ni daddy. Alis to manong nami naglabas ti panawen. Kaslawanin ti anyaman ka na kami. Iti kaawanin manong nami ti asawa ken ti ina ti anak ko. Tano kasta ngagpapaser kami akadwami ni Nana Insa. Kasla ni Nana Insan ti ina. Ti anak ko manong. Napiapakin ni Janice dadakasukot ni mami na. Ti bilang na nga. Isla inana, Nana Insa. Siya kakit, jakbat ka mabaling ipilang, asawak ni Nana Insa. Ngayon siyempre, manong name, at nagdagon daw nga maawis nak ni Tindo, mapagkamimat Kalagitay bar, ngayon nagdi babae. Pasarimat gumamitak, siyempre, damat kwarta, nalalapsat damat, awamat, gagangilay dayta, di ba? Pagipagsaan ti Rick na. Tapno, at least, at pagrausan ako na naka-safety ka, naka-helmet no ka manong nemi, gusto sarak latat kondom siyempre. Tapos maprotektarak ti bagik. Karbagak met manong nemi iti mangsapul ti kasukat ti asawa. Naman pa sang ko may kasal. Naman pa mabaling ko kumamit nga ipilat, annulment, manong naming muray klatan na di asawak, isot mga bagatap no, isuda gastos. Wain manong nami upat atawan tinapalamas. Agraduaren, ti anak ko manong nami ti elementarya. Agbalasitan ton. Kaya makitkitak manong nami kang kuwana tilapsat ti inana. Nalapsat ti anak ko. Iti pa nagbalasang na to. Sabi ko, ma, tasan ng tunga, tultuladan ti inana nga, di mapmapnek. Sabi ko, ma, kinunkunak man. Iti agturbo si Suna, anong nemi, siyempre siyak tinangabay kan kuana. Iti malpasan, manong nemi, ti graduation ceremony, aga-awidan, manong nemi, ti graduates, kaya naging parents, pwede pa ka mamta daw masidag. Hi. Nabigbig ko nga dagos. Gabutalis to nga bigbigan ti dating asawak manong nemi. May rason. Saan nga nakaoni manong nemi ti anak ko? Ni mamim. Di ba natayan? Kasano ko mga awagak isona ti mami dahil kit na tayo matan ni mami? Ano nga tawag mo keng kuwana? Tita. Baka kaingas na di mami. Larry? Janice, kablawang ka. Congratulations, anak. Thank you, tita. Api nga, tita. Ada ka din sa baling ang mamim? Natayin ni maming ko. 4 years ago. Dada ka din mo lam iti panunod ti anak. Anak ta, Larry? Saan ko nga imula na dikat isun ti pinanunot bi. Tapno alis to ka mga makamuban.
nakaumay ka man. Kahit ko ang kablawa lang, anak ko. Abayawan ka na sa baling anak mo? Ay, hindi yun. Sa gabasit ng sagahan ng Jabalay, na pagsasanguhan na kita, o umay makipaala. Karito yung parang graduar ni Janice. Ada bukod mo ang lugan, siyempre. Wen, sige, tumano na to. Kung mamakamak to. Manong name da kami ni Tikot sa tiyarak ko. Dad, ape kasi jay. Anakas jay. Tinam na maik ko makit. Bigla kang masadik ni mami kanya kit inarakop na. Baka nagamak. Baka dinakayat nga arakopan nakakit bigla nga iwadag mo. Baka dada nga mapabayan. Kit itay ko makakit. Kunahan ako makakit. Mabaling ka ding harakopan ka anak. Kunahan ako makakit. Ipakada na ko mo. Yung saan naman din naramin? Anak ka din nga patpatig ni mami? Ape ka ano, ape ka sa lusod ng pelang deta. E di awan hindi time na ka. Saan na ka nga patpatig? Ganun ba? Nga napatpatig nga amang dyan lalaki na, ngimitis ka. Eh, mapingasangan nga ng anak. Agad talaga nga saan nga ganak, At ano, aganak kumapay, nasapa ko mga adaading mo. Apay, kaili mo? Ore, takin magana ba't nga sa no? Di ka aga. Sikan doon itong masadag ang mga rakop kayong kuana. Ngayon saan nga imay manong nemi? Di mawag laing kanya. Lari. Oh, kung naman umay ka. Open kang ka di umay dito yung balay nga mangsarungkar kini Janice. Di napindas pa no. Ikamot ka rin kita'y kasadam na mayam ka kasapulan na. Sana kung nga ba't patigtan ako? Saan mo mababalaw iso na? Kasi ka, ba't patig mo ka di matlang? Di anak ta? Inalatina. Inalatina. Mabali man ako na ente ti anak ko, nga inalatina. Ala, ilana ka. Agam sa bali na tayo, gabot ta inana ka, kat ipatig na ka. Bigbigan na kala siguro nga ina. Ngam no ayat. Baka bimawan, limamisan. Akas ti kabayag mo nga limamiis, ti panagayat ko ken ka, ken ti panagayat mo kanya. Kumusta kayong kini Diego? Awan kamin. Tabay. Nakasapol man sa bali nga babae. Kunak man ano, perfect ka para kang kuana. Sana mapapnek. Di mapmapnek. Kasken ka di mapmapnek. Anong aritan? Nito ayan mo. Sidong nagiti parents ko. Kahit handang maili ko na ito apo ko da. Oo, mabenta nga umay. Sa bagay. Sa maysa, dati-dati mat, nga sandak kakayat ko mga baling nga manukang. Okay. Tawari baga ken ka ngagsubliak, amok nga dinak mapasubli. Sika, iti mangibaga, nga saan mo mapasubli tiriknam kanyak. Ala, ipatpatig na kadimanin? Gidam ket sa mong masungbatan. Tawari patpatig ka manin. Makasubliak nga ta? Diya ka musungbatan.
Tanari ka na mapasamak. Tapat check. Nga mo ulit mo tumanin ti mga ramid. Itinaramid mo kanya. Gabotas siya ka tayo babae. Adi map-map na. Umanayan ti kasi sitwasyon. Naman pa isang ako ng happy ending. Yung siguro kat nagkariya talaga. Ngagsina ti dalanta. Mirasol. Nga saan tan ngagsinumbyanan. Katulitek. Nawaya kang umay mang sarong karit anak ta. Gabot at akarbenam. Uri no, umay ko sarong karan no. Sanak mo nga bilang ina. Tita mo tawag na kanya. Saan ko insuro? Iso mismo nangaramid. Tapara keng kwa na, natay ka nun ti inana. Iso nga awalin tinumbing awagan na ti mami. Awang nga rin di planong nga agasawa. No kayat mo nga paanaw ti kalay sata. Ada pala planong agasawa. Kayat mo? No kasta tinumbing, abi ka dingasan. Okay? Pagbingayan at magastos, sikalatan, awan ng kwarta. Sige. Bagas na lain ka sa pulak lain ti kooperasyon mo. Tabarbaring na, adan tumit lang dumting nga kasukat mo iti puso. Bakan din ti puso, kat sabi ko ma, tadan to, masarakak, kan makasarak kanyak, amang fill up, kada ito ka bakante. Kat sabi ko ma, tasanak to ng bidot, amang pili. Sabi ko ma, tatagbalin to ang kasukat mo, kat mapneken kanyak. Jak to kuman makapili ti kasken ka, nga di map-mapnek. Ngayon maging kakarag ito'y manong nemi kat awampay ti kasukat. Dimteng nga kasukat ni Mirasol iti puso. Numan pa di pailang saan kun nga patpateg, nga mawampay ti dimteng na nagbaling nga kasukat na do pa adumat dagiti mangi parparipirip tirik na takaniyak manong nemi. When numan pa sampay nga napurbaran ti annulment manong nemi ngem na-file. Ket no kas pagarigan ta makasara kakton kasukat na manon nemi dagdag ikton ti approval detang annulment. Tapno adan ton wayak nga mangikalisa. Iti may kadua nga babae ti biag ko na sinuman dayta kaya daw dawat ko nga sapay kumata sa anak ton ngagbidot. Pasaremet tumawag manon nemi tawagan ni Mirasol ti anak mi. Ngem teko nakon, saan nga awagan iti mami, no di ket tita, ti awag na kengkwano. Adan, manong nemi, iti grade 12, ti anak ko. Ket nakapimpintas. Ato di kita agar-aram kengkwano, manong nemi. Kung garak nga kang kanayin ni daw-dawat na sapi ko. Ta intundumteng, ti paragpamilya mat ti asawag. Sapi ko ma. Ta, saan to mapasamak? Tikas tinapasamak ka na kami, iti inana. Sabi ko man. Dito nga rin ti pagkasaritak, manong naimi kadagyaman naglauna iti anus mo nga nang urnos kalpasang insan keng ka, ti detalyana, kan agyaman nagitilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadaginipadak nga dimneg. More power to your program, manong, and kadas. Toy, agyaman nga pagaya mo, Larry. Pagayam ko nga Larry, thank you, tingka pa ng ibura iti pakasalitaan, ti biyak mo kinayat.